Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Amma ba'du, pujoe beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi na nikmat laén nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, nyang sering tuwoe geutanyoe. Nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, nikmat rezeki dan bermacam-macam nikmat nyang laén. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe nyang malam nyoe teungoh taikuti seubuah peristiwa, yaitu peristiwa berangkatnya beliau dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, menembus angkasa luar sampai ke Sidratul Muntaha, hingga ke mustawa dan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Isra dan Mi'rajnya. Juga seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, khusus kepada gurée geutanyoe sebagai pimpinan dayah nyoe, nyang neuhôi lé droeneuh peue nyang neuhôi, peue Abati, peue Walidi, peue Walid. Beliau sebagai pimpinan dayah nyoe beserta keluarga, juga kepada seluruh guru-guru yang membantu beliau, juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée yang lain, yang hana mungkin lôn tuan sebut satu demi satu, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik gampông geutanyoe nyoe beserta perangkat desanya, baik geuchik nyoe atau geuchik awai, geuchik-geuchik tuha jameun, mungkin nyoe kadang geuchik baru, juga kepada yang mulia dan yang terhormat Imum Chik Masjid, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya dan imam-imam dusunnya, yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda nyang na lam gampông nyoe beserta seluruh para pemuda dan pemudinya, panitia dakwah dan seluruh anggotanya, kepada unsur muspika meunyoe na hadir, kepada imum mukim yang mulia dan yang terhormat, kepada seluruh ureuëng-ureuëng syik lôn tuan, teungku-teungku haji, ibu-ibu hajah, mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrur dan mabrurah. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebenarnya malam nyoe meunyoe tadeungoe ata Abati peugah sanyoe atau gurée geutanyoe sampaikan, lôn tuan rasa cit tinggai bak ulôn tuan baca doa sagai. Nyan ka bulat that-that. Ya, sampai trok bak geupeugah ureuëng beu-o jak beuet dua kemungkinan, meunyoe kon sakét, cit beungéh keu teungku. Tapi meunyoe bak ulôn tuan na tamah saboh teuk Abati beu-o lom. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe tapeugét acara memperingati Isra dan Mi'raj. Tanyoe ban-ban mantong ban lheueh tatinggalkan saboh buleuen yang juga luar biasa, yaitu buleuen Maulid. Artinya ka lheueh taperingati sejarah lahir Nabi. Malam nyoe taperingati perjalanan Nabi. Jadi Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan geutanyoe, menyangkut dengan keimanan manusia. Ureuëng han patéh cerita Isra Mi'raj, ureuëng nyan hana patéh Quran. Ureuëng hana patéh Quran, hana patéh Nabi. Ureuëng hana patéh Nabi, hana patéh Allah. Ureuëng hana patéh Allah, tempatnya adalah nuraka. Pakon han tapatéh, pakon meunyoe han tapatéh nyoe jeuet keu tasoe nuraka, han patéh Quran? Karena Isra dan Mi'raj ada sejarahnya dalam Al-Quran. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, hingga troh keu Masjidil Aqsa, sampai ék keudeh u langét nyang keutujoh, sampai bak Sidratul Muntaha, sehingga lewat lom meureumpok mustawa, sehingga meureumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan Isra dan Mi'raj menyangkut deungon keimanan. Di mana watée terjadi Isra dan Mi'raj, dua boh versi manusia terjadi di kala itu. Na ureuëng-ureuëng kafé nyang geudeungoe peristiwa Isra dan Mi'raj, abéh geuceurita lé Nabi, ureuëng nyan geutamong Islam. Gara-gara cerita Isra dan Mi'raj, le ureuëng nyang tamong Islam. Sebaliknya, na ureuëng-ureuëng Islam nyang iman geuleumoh, lheueh geudeungoe cerita Isra Mi'raj, geucok KTP geuseumpom meunyoe basa geutanyoe, geubalek keu u Medan lom geuplueng bak thot. Ikeudeh bak meunyoe basa geutanyoe tamong Kristen balek. Tamong kafé lom gara-gara han patéh cerita Nabi. Sebab pakon? Nabi neubeurangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Haram nyan Mekah, Masjidil Aqsa Palestina. Dari Mekah ke Palestina nyan, watée nyan galom na alat transportasi seucanggih lawét nyoe. Galom na pesawat, galom na moto, galom na geurita apui, galom na Honda. Watée nyan alat transportasi satu-satunya yaitu unta. Ureuëng jak ngon unta. Jadi ureuëng jak ngon unta meunyoe dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, 3 buleuen payah geujak barô trok. Meunyoe 3 buleuen geujak, teuntée 3 buleuen geuwoe. Sedangkan Nabi simalam kejadian, maka han patéh lé ureuëng. Ureuëng-ureuëng yang menggunakan logikanya, maka ureuëng watée nyan nyang seumake pakai akai, hana mungken nyan. Meugeutamong teuk kafé keulayi, sulet rupanya Muhammad. Ya, ban kala. Dan watée nyan ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan teungku sang-sang meunoe. Artinya kon jeuet nyang keubah iman tanyoe leumoh. Lagée cerita meunoe sang-sang han tamong lam akai teuh meunyoe galom taeu kejadian. Geutanyoe uroe nyoe nyang ka carông, nyang ka muphom, leubeh-leubeh gurée-gurée geutanyoe nyang ka muphom ayat nyoe hana gabuek teuh, hana gabuek. Aci dalam ayat nyoe, subhanalladzi, subhana. Allah Ta'ala, untuk geuceurita saboh-saboh ceurita nyang payah bak itueng lé ulée manusia, ceurita-ceurita nyang dahsyat keujadiannya, nyang luar biasa, Allah geumula deungon subhana, maha suci. Artinya Allah geupeurtaruhkan keusuciannya, geupeurtaruhkan nama baiknya. Meusti lagée tanyoe takheun kan? Keunan meunyoe basa tanyoe meunoe, meunyoe han ka patéh ka balek nan ku, keunan takheun ku. Ya, tapeurtaruhkan nama baik, ka balek nan ku. Ya, hana si ureuëng nyang balek nan keudroe geuh. Ha, ladôm na ureuëng cit geubalek keudroe geuh lagée, meusti lagée contoh watée karu-karu bak tanyoe uroe nyan kan, ha? Nyan balek nan lagée nyan hana si nyan kan. Nama asli meusti Pulan, nama Ismail, teududoe ka manok maneuk. Ha, meusti kan? Ha. Meunan-meunan lah, teungku di Batée, teungku di Pulo, teungku di Abeuk, teungku, macam-macam, trok bak teungku geulanteue tak na. Balek nan. Nyoe kon Allah geupeurtaruhkan nama baik, subhanalladzi asra. Jadi kalimat asra, nyoe meunyoe bak ureuëng beuet muphom that nyan, mutaaddi. Ya, mutaaddi artinya bukan sendiri, tapi melampaui, na buet nyang melampaui di ateuehnya. Asra memperjalankan, jadi memperjalankan kalimatnya, bukan berjalan. Beda memperjalankan dengan berjalan. Meunyoe berjalan, mungkin Nabi han trok geujak simalam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tapi diperjalankan geuba lé Nabi. Jadi, ata taba ngon ata jak keudroe beda. Hai, meunoe contoh nyang paleng toe. Meusti meunoe teungku lôn tuan beurangkat dideh dari hideh nan tudum poh dari Tualang Cut. Siteungoh 3. Poh siteungoh 4 lôn tuan mantong di Langsa. Di Langsa lôn tamong rumoh sakét siat. Lam rumoh sakét, trép bak rumoh sakét, ka poh 4 barô lôn jak keunoe. Insya Allah, tanyoe siteungoh 8 ka trok lôn tuan keunan u Jangka, rak nan lôn tuan koh u Jangka, lôn tamong manoe-manoe biôk bak dayah Teungku Asnawi. Nyan, jadi dari poh 4, ci neukalon, poh 4, poh 5, poh 6, poh 7, siteungoh 8, 3 jeuem siteungoh dari ipat Langsa nyoe ho keunoe u gampông Kareueng nyoe. 3 jeuem siteungoh. Meusi mi, teungku, ho teungku ureuëng syiek lôn tuan nyang berbahagia. Meusi sidom, ék trok ijak dari Tualang Cut keunoe 3 jeuem siteungoh? Trok? Meunyoe ijak keudroe han trok. Tapi teungku meunoe ceurita. Meunyoe 3 jeuem siteungoh uroe lôn tuan jak, meunyoe tawoe keu 3 jeuem malam. Malam ka leubeh aman, leubeh gah jih, cuma takoh rujak rak jalan elak. Meusi meunoe watée lôn tuan jak di rumoh teungku, nyoe contoh, beudôh sidom saboh teungku, ilôb lam gantong bajée lôn. Lam gantong bajée. Hinoe peue ikheun gantong? Kéh? Ya, neu ka beda bahasa. Phon kon ka meuramah. Ha. Di daerah Banda Aceh keudeh Aceh Rayeuk, baluem ikheun. Daerah Meulaboh Aceh Barat, ipok. Ha, meunyoe tapeugah gantong, awaknyan plastik. Ipok ikheun. Pat tatuoh tanyoe hantom tadeungoe bahasa gob. Maka lôn tanyong, ibeudôh sidom sineuk, ilôb lam kéh bajée lôn, pluek ilôb lam kéh bajée lôn. Abéh dakwah malam nyoe, lôn woe, meusi poh lôn woe eunteuk poh 5 suboh ka trok lôn tuan keudeh u Tualang Cut. Troh keudeh lôn tuan suet bajée. Watée lôn suet bajée, sidom nyang na lam gantong bajée lôn iteubiet meureumpok ngon sidom nyang na i rumoh. Ya teuntée peugah haba lah. Ikheun lé sidom nyang na lam kéh bajée lôn, "Hék that woe dari Kareueng." Tanyong lé sidom nyang na i rumoh, "Kareueng teuh?" "Kareueng toe ngon Lancok keudeh daerah Bireuen." Nyan sidom nyang na i rumoh ék ipatéh. Ubena sidom nyang na i rumoh ipeugah bak sidom nyang na lam kéh lôn, "Kajak lét ku kujak lé. Kutrom meujungka aki ku langét. Baroe seupôt na kah inoe, pajan kajak keudeh? Pane mungken trok kajak? Jangankan u Bireuen, meu u Langsa han troh kajak." Iseuôt lé sidom nyang na lam kéh bajée lôn, "Ilôn kon kujak keudroe, kuhai bangai hai geubai Teungku Wahid." Ha, ni. Beda jak keudroe ngon iba lé gob. Meunyoe ata iba teungku, meusi tanyoe na i Lancok malam nyoe. U Arab trok tajak sikhan uroe, siuroe. Tajak u Arab uroe nyoe 8 jeuem taék kapai. 8 jeuem teumbus u Arab. Meunyoe 8 jeuem siuroe simalam 24 jeuem, 8 kali 3, ya kan? Ha, kan 8 jeuem, 8 jeuem tajak, siap trok u Arab. Lheueh pajoh nasi berjani Arab, tawoe lom jak toh ék keunoe u Kareueng. Watée tatoh ék, brum kuneng dibi ék. Tapeugah bak gob, "Nyan ék Arab, eh." Itu lé ureuëng bék kapeugah kon-kon nyoe, nyoe bang kuwoe Arab. Siuroe trok tajak woe dua goe u Arab ku. Nyan ban pakon kon tajak keudroe, bék tajak ngon tapak, iba lé kapai. Meunyoe meunan ayat subhanallazi nyan mumu pikeran teuh tan meunyoe tanyoe beuet. Tapi na ureuëng gabuek bak ayat nyan. Hana mungken Nabi meunyoe kon roh iteubiet, na nyang peugah Nabi geujak ngon roh tuboh tinggai inan. Meunyoe Nabi iteubiet roh, na peuti Nabi meulinggai dua goe meulinggai Nabi. Meulinggai sigoe iteubiet roh, watée Isra Mi'raj sigoe. Na nyang peugah Nabi hana geujak roh, hana iteubiet, peue cit meulumpoe. Pane meulumpoe, meunyoe meulumpoe ka keuh seumayang ata nyang taseumayang-seumayang nyoe hasil daripada mimpi. I Nabi tanyoe hantom geubloe buntut, bék salah. Hana jak peringati lumpoe. Ya, meunyoe meunan Nabi beurangkat, tapi neuba asra. Subhanallazi asra, maha suci Allah yang telah memperjalankan. Nyang na aneh bak ayat nyoe, bi abdihi, hamba-Nya. Adak meusangkira ayat nyoe meutuléh laju, "Subhanallazi asra Muhammadin." Nyan meugabuek teuh that. Tapi bak meutuléh bi abdihi, hamba, hana meutuléh Muhammad. Sang-sang meunyoe meutuléh hamba teungku, sang-sang ka kon Nabi Muhammad Isra Mi'raj. Meusti tatanyong bak ureuëng nyang na di kareueng malam nyoe, soe droeneuh? Geujaweueb, "Lôn hamba Allah." Watée geujok seudeukah, "Lôn hamba Allah, dari hamba Allah, dari hamba Allah." Meunyoe tapeugah keu ceurita hamba nyan, sang-sang ubé na ureuëng kareueng nyoe mandum na Isra Mi'raj. Rupanya teungku nyang keuhinan meuhi lom. Nabi geutanyoe hana teukabô ureuëng. Nabi tanyoe sangat reundah hati Nabi tanyoe. Andai kata geupeugah bak Allah, "Ya Allah, neutuléh nan lôn, ya Allah." Bék nyan neutuléh, "Ya Allah, neutuléh nan lôn Muhammad." Allah akan geutuléh, "Subhanallazi asra," geupeutreun ayat, "Subhanallazi asra bi Muhammadin." Tapi Nabi tanyoe hana meutuléh nan Muhammad, ka keuh tan keudeh. Nyan ban Nabi tanyoe. Beda ngon geutanyoe teungku nyang na di donya nyoe. Manusia nyoe lucu tanyoe. Itanyoe kadang-kadang lakée meuáh, na trok ayat sombong tanyoe teungku, kon hana ituléh nan, hana ituléh titel beungéh teuh. Gara-gara tuwoe ituléh SAG bak ujong, bak undangan tuwoe ituléh SAG. Hana tajak bak undangan gob. Beungéh teuh hana ituléh SAG. Padahai SAG nyan sarjana alam gaib. Hai masalah agama kon gaib jih, ya kan? Tuwoe ituléh SPdI hana tajak. Tuwoe ituléh MA, Master Agama, hana tajak bak undangan gob. Na nyang leubeh gawat lom geutanyoe teungku. Tuwoe ituléh H kareuna ka lheueh tajak u haji, hana tajak bak undangan gob. Beungéh teuh gara-gara nyan, kon gara-gara laén. Tapi gara-gara hana meutuléh H. Itanyong lé gob, "Teungku Haji, hana neulangkah bak undangan pulen, hana keunong." "Na Teungku Haji, lôn jok undangan baroe bak ma aneuk miet, ya, lôn jok i rumoh." Geupeugah lom, "Kon lôn keunong." Meunyoe lôn kon, peue payah bak ituléh H saboh. Itanyoe peunteng that H nyan. Bak tapike droe teuh haji ka beutôi that. Padahai watée tapareksa H gobnyan hantu rupanya. Nyoe lakée meuáh nyang ka lheueh jak u haji lôn tuan ka lheueh haji. Ya, meunan. Artinya meunoe lôn keumeung peugah sang-sang bék lé akheun keudroe neuh mantong. Tanyoe gara-gara H nyan beungéh. Nabi Muhammad meusoe hôi tan Teungku Haji. Ci neueu na tam ihôi Teungku Haji keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad na geujak u haji. Cit Nabi nyang peurtama peugah jak u haji Nabi Muhammad kan. Hai Nabi awai na cit, Nabi Adam na cit geujak u haji kan. Nabi Adam na 30 goe geujak u haji. Nabi Adam. Nabi Muhammad pih jak u haji. Tapi hantom pernah ihôi. Na tam Teungku deungoe watée pidato aneuk miet, selawat serta saleuem sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada junjungan alam, Nabi geutanyoe, Haji Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na? Hana. Ya, tapi Nabi tanyoe hana beungéh, hana takheun haji ka keuh tan ni. Itanyoe trok bak keunan bung geutanyoe sigoe-goe. Beungéh. Meunyoe meunan, "Subhanallazi asra bi abdihi lailan." Lailan pada satu malam, simalam berangkat Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil, lailan minal Masjidil Haram, dari Masjidil Haram. Min mulai, ila intiha penghabisan, ilal Masjidil Haram, Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Ilal Masjidil Aqsa, trok bak Masjidil Aqsa sampai u langét. Ya. Linuriyahu, supaya geupeuleumah lé Allah keupada geutanyoe, ya, geupeuleumah bak Nabi nyan. Linuriyahu min ayatina, daripada tanda-tanda kekuasaan Allah. Innahu huwas samiul basir. Allah Maha Melihat. Ya, kan? Ka habéh ayat nyan, ka jeuet tawoe. Peue laén dan neuk peugah man, cit ka habéh, ka habéh ayat nyan. Ha, tapi meunoe Teungku meutuah, dang-dang tawoe, aci neudeungoe. Meunyoe meunan peurjalanan Nabi nyoe na ureuëng ramé han patéh. Lagée contoh meunoe han geupatéh lé ureuëng, han jipatéh lé ureuëng kareueng jameun. Nyoe bèk lé kareueng peu karéng. Oh kareueng tantang karéng. Bèk rot meukeue ulée karéng lom teuk tantang ka inoe lom. Ka? Ureuëng kareueng nyoe na nyang han geupatéh cit, han tapatéh kareuna buloe hana troh akai tanyoe keunan watée nyan. Lagée contoh ureuëng-ureuëng masa Nabi nyang ureuëng-ureuëng Islam nyang iman geulaéh watée nyan, hana troh pikeran geuh keunan, maka han geupatéh ceurita na. Lagée ceurita ureuëng kareueng han geupatéh jameun geukheun lé ureuëng tuha jameun di kareueng. Bèk lé nan deungoe rah. Geukheun lé ureuëng tuha jameun di kareueng, "Aneuk, akan troh saboh watée. Akan troh saboh watée, apui lam taloe, ié lam beusoe." Na teuingat na? Na? Nyang teuingat-teuingat nyang ka tuha. Sabab nyoe ceurita jameun that. Akan troh saboh watée, apui lam taloe, ié lam beusoe. Bèk lé beuh, lakée meu'ah, bang. Oh ka ureuëng that neupeubeuet efek BO, BO mantong. BO, BO teuk. Ya. Lakée meu'ah ilôn kan meunyoe su meu-efek, bagah that habéh su ulôn. Ya, son gob cit lagak, su ulôn hana paih, bukon paih sabe-sabe tiep malam. Ka? Geukheun lé ureuëng tuha jameun, akan troh saboh watée, apui lam taloe, ié lam beusoe. Ureuëng-ureuëng awai teungku han geupatéh haba nyan. Hana mungken apui lam taloe. Kiban cara itamong apui lam taloe meututong teuk taloe? Rupanya ureuëng watée nyan gohlom na taloe lagée nyoe. Mantong taloe tapéh. Geuputa taloe, taloe tapéh, taloe jok jameun ngon geuikat, pageue geuikat rumoh. Maka teubayang kiban cara itamong apui lam taloe meututong teuk taloe? Nya, meunan teubayang geuh. Ié lam beusoe, hana mungken ié lam beusoe. Pakon? Kareuna jameun gohlom geu-eu beusoe nyang ruhueng teungoh. Watée nyan nyang na cit beusoe, beusoe rem sagai. Kiban cara itamong ié lam beusoe? Nyan. Tapi teunyata uroe nyoe ka teubukti. Uroe nyoe na ureuëng nyang han geupatéh apui lam taloe. Mantong na ureuëng han patéh apui lam taloe. Nyang han neupatéh, nyan eu ié lam taloe. I kamoe cukôp treb ka hawa keu ujeuen. Ya Allah, neukirém u gampông lôn mantong, ya Allah, ujeuen. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi u gampông lôn keudeh ujeuen, ya Allah. Hana peue-peue, hai, neuduek aju mi, neuduek aju. Neuduek aju, hana peue-peue, insya Allah. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Allahumma hawailana wala alaina, ya Karim, bi barakati syahri Rajab, ya Allah. Hana peue, hana peue mi, hana peue, insya Allah inoe ka ipirang. Neuduek aju, neuduek aju, hana peue-peue. Keunoe, keunoe neuplueng, keunoe dari inan, bèk inan. Nyoe bak teungoh ujeuen keunoe binéh neudong. Hana peue lé. Insya Allah hana peue-peue. Ya, ni ka ipirang, ka ipirang, insya Allah ka ipirang. Ya Allah, u gampông lôn, ya Allah, u gampông lôn, ya Allah. Hinoe, ya Allah, habéh dakwah untuk ujeuen, ya Allah. Ya, insya Allah. Ya, neuduek aju, hana peue, dak bulut pi mi, hana peue-peue bèk yo, nyang lôn han bulut. Kai droeneuh dak bulut, neuwoe neujak gantoe bajèe, lôn kon jiôh yo lôn jak woe. Ya, neuduek, duek ju insya Allah. Hana peue-peue. Ya. Sira neuduek neumeudoa, "Ya Allah, lheueh dakwah ujeuen, ya Allah," ya meunan. Ha, nyoe buleuen Rajab, Rajab nyoe. Nyoe rahmat rayeuk that ata geupeugah gurèe bunoe. Nyang reuek-reuek keunong ujeuen bak ulèe, neumeudoa, "Ya Allah, Tuhanku, ngon wab ujeuen nyoe neupeupuléh peunyakét nyang na bak tuboh, ya Allah." Alheuh nyan nyang hana sakét, neulakèe, "Ya Allah, Tuhanku, lagèe nyoe ro ujeuen ateueh ulèe beuro desya bak tuboh." Ya, meunan. Ha, nyang keunong ujeuen, nyang ateueh balèe peue kheun mah hana meukeunong. Nyang teuôt amin ubé raya, nyang ateueh balèe. Ka? Ha. Ka, insya Allah hana lé ujeuen nyan, ka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita, apui lam taloe, ié lam beusoe. Ya, uroe nyoe han mungken meunyoe han tapatéh teungku, cimat taloe listrik. Ban tamat taloe listrik nyan apui dalam, bèk mat rot luwa, cimat rot dalam, nyoe apui dalam, keuriting ôk teuh. Ya, meunan. Meunan cit ié lam beusoe uroe nyoe ban tajak tabuka kran ka teubiet ié, artinya ié lam beusoe. Maka watèe cerita Isra dan Mi'raj, ramé ureuëng watèe nyan na cit ureuëng nyang han patéh cerita Nabi. Ya, maka Isra dan Mi'raj nyoe menyangkut dengan keimanan. Ha, rupanya na ureuëng watèe geupeuiman lé Allah dalam 1 menit. Geupeuiman ureuëng lé Allah dalam 1 1 menit. Na ureuëng nyang paleng yo teuh udeb geutanyoe geucabot Satu. Tes. Na ureuëng, bah lagée that mantong hana peue tu. Bah lagée that hana peue. Ha? Oh, bék hana peue. Hana peue, hana peue panitia. Meunyoe rayeuk tapi ureuëng pane na i luwa na peue bui dalam beupaih. Ah, nyang penting cit panitia deungoe ju lé, keupeue penting keu gob deungoe. Nyang gura gadoh pada setel-setel keu ureuëng luwa, ureuëng luwa, apa panitia ham deungoe dakwah. Ka? Ah. Hak ka trok cerita dah. Na nyang paleng yo geutanyoe, ureuëng geucabot iman lé Allah dalam 1 menit. Geupeuiman ureuëng lé Allah Taala dalam 1 menit. Na ureuëng meunyoe bahasa gasa lôn tuan peugah, lahé bak ma ikon kafé. Alheuh nyan udeb kafé, trok meu-70 thon kafé. Watée maté meuteumeung kheun, "La ilaha illallah." Plak maté. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe mantong nyang akhé daripada udeb geuteumeung kheun la ilaha illallah, tamong syuru. Nyoe cukôp laba udeb. 70 thon lam kafé, watée maté tamong syeuruga. Udeb lam kafé, maté lam iman. Nyang yo geutanyoe kon nyan, udeb lam iman, maté lam kafé. Nyoe nyang cukôp yo teuh. Na ureuëng watée maté, han jeuet geumeuratéb teungku. Iteubiet su sikrek, bahasa taikheun lé kafé, "Haleluya," plak maté. Kôp yo teuh. Pakon teungku? Nyan na peunyeubab-peunyeubab. Hai mi meutuwah. Peutah ya? Ah, bék karu. Nyoe. La ilaha illallah rot salju gata nyoe. Mana lôn eu-eu? Ka? Cit deungoe lom. Meunyoe meunan na ureuëng geupeuiman lé Allah macam-macam. Nyan cara geupeuiman. Jadi na ureuëng sidroe ureuëng geupeuiman lé Allah watée Isra Mi'raj ureuëng kafé, aneh cerita. Geupeugét lam kitab Manaqib. Nyoe payah tapeugah nan kitab, sabab bak dayah bèk pike sang-sang ikèe tabak Google ku eu. Ka? Sidroe ureuëng watée nyan, sineuk na ureuëng meuiman meunoe ku, teumasok Abu Lahab. Nyoe hana geupeuiman lé Allah. Abu Lahab watée lheueh geuceurita Nabi Isra Mi'raj, geukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, bit kah beuklam na kaék u langét?" "Nyo." "Meunyoe kah na kaék u langét, ci beuet aki uneuen bak kadong nyang siblah." Geubeuet aki uneuen Nabi. "Bèk putreun-putreun aki uneuen, ci beuet aki wie siblah ateueh." Geukheun lé Nabi, "Han jeuet tabeuet bandua. Meunyoe han jeuet kabeuet bandua bak kadong nyan, rat na cit kaék u langét." Maka kheun Abu Lahab, "Ikèe meunyoe nyan haba Muhammad, kon ngon punyueng, ngon punggong han ék kudeungoe." Geubeudôh Abu Lahab gisa keue geujak woe. Ideungoe lé ureuëng laén, nyoe cit lagèe Abu Lahab peugah. Urru mururu jak seutôt Abu Lahab dum. Nyan, tapi na ureuëng geupeuiman lé Allah cukôp aneh nunggu. Sidroe ureuëng, ureuëng kafé. Ureuëng kafé, ka deungoe nyak beuh, beukatoe peugah singoh. Ureuëng kafé mi eu, watée geudeungoe ceurita Nabi, Nabi teungoh geuceurita Isra dan Mi'raj, Nabi beurangkat dari Masjidil Haram, geucok lé malaikat macam dum sampoe ceurita ék u langét. Geuduek geudeungoe, watée geudeungoe gobnyan pih ceurita teuingat ngon ulée geuh. Teuingat bahasa, nyan hana mungken Muhammad. Masa dalam satu malam, lam simalam ibeurangkat Muhammad iho Masjidil Aqsa, trok iwoe lom, hana mungken. Watée teuingat geuh hana mungken, geubeudôh meugeujak woe teuk. Geujak woe ju sira geuwoe nyan, rupanya Allah Taala geupeugét keu ureuëng nyan hawa that-that. Hawa that-that. Hinoe peue hawa kheun, meuheuet. Ha, meuheuet that-that. Cukôp brat meuheuet lam até geuh, geuneuk pajoh sie. Meunyoe lam kitab, sie cicém geupeugét. Ah, nyoe bèk tapeugah sie cicém ngat mangat muphom, sie manok gampông lah bahasa. Sabab lagèe lawét nyoe kon ka le manok potong. Hawa geuh sie manok gampông. Meumeuheuet geuh teuk, oh, man cukôp hawa geuh keu sie manok. Sira geuwoe nyan, meureumpok ureuëng bak binéh jalan, nyoe basa geutanyoe ureuëng meukat manok gampông. Geutanyong bak ureuëng meukat manok, "Padum yum manok saboh?" Geuseuôt nyoe basa geutanyoe 70 ribèe. Geucok péng geujok geubloe manok nyan, geucok péng, geucok manok geupuwoe. Troh u rumoh, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh, nyoe pat, tapéh asam beuh, Tatagun si manok, cukup brat hawa ku keu si manok, bagah bacut. Gét kheun peurumoh. Beudôh peurumoh meunyoe basa tanyoe yak puliek bawang, yak cok céh, meulhuek campli dan sebagainya. Geucok manok brat keu si.